Heval Sirûda netewî heval bi yek dengê Sirûda netewî bi yek dengê hemî hevre heval Îro çerxa şoreşê fire digerîne Lê qadên cîhanên deng bilerzîne. Têne we li jor heval bilindtir. Îro çerxa şoreşê fireh digerîne. Lê qadên cîhanên deng bilerzîne. Destarên birlûtariya hor dihêrîne. Kedxarî nû kiran ji qada hiltîne. Destarên birûlûtariya hor dihêrîne. Kedxarî nû kiran ji qada hiltîne. Ji qada hiltîne. Şehîd namirin! Ferhad namire! Şehîd namirin! Ferhad namire! Her bijî hevala tiliyê we li jor dengê tilîliye dayik heval. Her bijî. Şehîd namirin. Em li pey şopa wan e heval. Belê heval, vî rengî em komîtanê xwe, em fermandarê xwe û dikin. Belê heval, vî rengî dilê hevala şehîd namirin. Dengekî bilind, şehîd namirin. Ferhad namirin. Şehîd namire! Ferhad namire! Her bijî hevala Tilya Reşa, dengê tilîliyê dayikê ya, dawet li hevalê Ferhad e. Keçê me tev xemilîne Erd û çavên xwe kil dane Disa çi bûye hogirina çi bûye Pişmergê me lê civiyane Xeberanî şehîd bûye qehremaneyek Hemzeyê şêr û pehlewaneye pehlewaneye Ne hawareye kela dile Deng deng. Gelê me yê hêja, gelê me yê bi rûmet, bi yek dengî şehîd namire! Ferhad namire! Heval bilindtir, bilindtir! Şehîd namire! Ehla bû Zagros e, bû Zagros deng tê, zeng dikirin. Namire! Şehîd namirin! Ferhad namire! Her bijî hevalo! Tiliyê we li jor! Dengê tiliniya dayika hevalo! Alan Alan Zagros deng Alan Zagros deng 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 deng. Hemî dayik û bav, xwişk û birayên rêzdareke, hûn bi xêr hatin li govend û dîlana şervan û azadiyê. Hûn bi xêr hatin li govenda rêberê têkoşînê Heval Ferhan Dêrik. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin. Îro Ferhadê min mêvan e li cem komîtanê xwe Xebat Dêrik. Îro Ferhad dibe mêvanê birêz Îsam. Îro mêvan e li cem kurmanê xwe Ferhadê piçûk. Îro mêvan e li cem xalê xwe mêvan. Şehîd namirin, Ferhad namire, şehîd namire, Ferhad namire. Heger, heger Ferhad ji bo eşqa Şirînê, Çayê bestûn emr û kola li jînê lê binivîsê dîrok Ferhadê min ji bo eşqa Kurdistan Singê çiyê gelişan bixwînê bi eşqa xwe bûye memê Alan Kurdistan jê re bûye zînê Kurdistan jê re bûye zînê. Heger evînê Ferhad û Şirînê min bûye efsane, lê eşqa Ferhadê min û Kurdistan bo me bûye destane. Heger eşqa Ferhad û Şirîn ji gel re bûye çîrok, lê evîna Ferhadê min ji Kurdan re bûye dîrok, ji Kurdan re bûye dîrok. Belê, yek dengê Şehîd namirin, şehîd namirin. Ferhad namirin. Niha ji bo rawan û giyanê nemirin azadiyê. Heval Ferhad di şexsê wî de hemû şehîdên azadiyê em kêlîk bêdeng ji bo rawan û giyanê wan rawestin. Maye qewmê Kurd ziman Aşikê û danayê topê zeman Aşikê û danayê topê zeman Kes nede Kurd mirin Kes nede Kurd mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta gelê ala Kurdan Jîn dibe qeta gelê ala Kurdan Em xortên rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînaliyan me dalijan Sêr dikin xwînaliyan me dalijan Kes nebe Kurd mirin Kes nebe Kurd mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta gelê ala Kurdan Jîn dibe qeta gelê ala Kurdan. Şehîd rêberê têkoşîna me ne, sax in, tu carî namirin. Ferhad min, evro dêrên li ser ser xemgîn e, Rojava girêda reş û şîn e, li ser ser tev, li ser ser tev rondika dibarîne, dibêjin namirî Ferhad, namirî tu, namirî tu, namirî. Niha gotina Saziya Malbatê Şehîda, Hevseroka Meclisa Malbatê Şehîda ya Herêma Cizîrê Selma Xelîl bila fermû bike. Bi navê Meclisa Malbatên Şehîdan. Şehîdên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bîr tînin û bejna xwe li hember wan ditewînin. Her wiha em sersaxiyê ji hemî gelan re û taybet ji malbata şehîd Ferhad re dixwazin. Gelê me welatparêzên hêja û birûmet, di huzûra şehîdan de çi qasan gotina bêjin têrê wê nake. Lê tenê em dikarin bêjin şehîd nirxê gelan e. Şehîd ew ê rêberê me yê manewî ne. Şehîd ew ê xwe cem xwe feda kiribe qurban ji bo jiyaneke azad. Ji ber vê weke seretayê Heval Ferhad ji malbateke welatparêz û hêja û fedekar bû. Heval Ferhad di tevlîkirina wê refê gerîla li çiyayê azad de ji bo heqîqet û lêgerîna jiyana heyî û heta destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê Di hemî erkan de, di hemî mecalan de rêheval Ferhad cihê xwe digirt. Weke fermandarekî, weke mîlîtanekî, weke rewşenbîrekî cihê xwe digirt. Û ê herî esas û ewelî di destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku Rêveberiya Xweser hate avakirin, heval Ferhad cihê xwe tê de digirt. Ji bo vê em weke malbatên şehîdan, weke hemî pêkhateyên hazerê li vir, em soza xwe bi şehadeta heval Ferhade nû dikin û em dibêjin, Riya te ronî ye, em hemî şopdarê vê roniyê vê riyê ne. Em weke malbatên şehîdan heta nuqteke dawî di rihê me de û canê me de heye, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin, em ê bilindtir bikin. Tenê axaftin têrê nake pratîk jî divê. Ji bo vê em weke malbatê şehîdan car dî soza xwe nû dikin. Em bêjin, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi xwîna şehîdan hatiye avakirin û rizgarkirin. Destkeftiyên ku ketiye destê me de bi xwîna şehîdan, îro gerek em hemê xwedî li van destkeftiya derkevin. Cardî em bêjin, em sersaxiyê ji hemî malbatên şehîdan re dixwazin û em bêjin, Şehîd felsefeya jiyana azad in, şehîd riya we ronî dikin, ti carî namirin, şehîd namirin, namirin, bijî Rêber Apo. Ey şehîd! Pir dixwazim bê me bate ramûsim ez her du çav. Lê mixabin dikim nakim nakim bejna te ji zirav. Tenê ta ku bikarim ez bidime te ev rû silav. Divê ku ez bişopînim rêç û doza te şehîd, rêç û doza te şehîd. Niha. Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Rêheval Aldar Xelîl em dawet kirin bila fermo ke. Soza me ne ev e. Piştî 29 sal tekoşîn sozek me bi hev re hebû lê te zû xatir me xwest. Heval Ferhat bejna xwe li beramberî te hevalên te yê şehîd yê ku per şehîd ketin. Tevayî şehîdên azadiyê bejna xwe tewînin. Sozên xwe nû dikin. Li ser wê soza ku me bi hev re da. Soza bilindkirina tekoşînê, soza serkeftinê. Lê te xatir ji me xwest, em ê wê riyê dewam bikin. Em li ser wê soza xwe ne. Çi bêjin? Hevalê Hisên, hevalê Ferhad, hevalê Îmad, şêrê yadê şêrîn, ez çi bêjim? Tenê dikarim vê peyvê. Hevalê min ê şehîd, hevalê me teva, gund e, bajar e, kolanek li vî welatî nema te lêrê xebat nekir, rêxistin nekir. Li ser vê sozê em bi hev re me vê tekoşînê ev gelê ku te ew rêxistin kir, te 29 sal ji emrê xwe di nav de derbas kir. Em ê li ser şopa te vê tekoşînê berdewam bikin. Bi soz em ê bi ser bikevin. Ew soza ku me bi hev re dabû wê encama yê serkeftin be. Lê ev soz ew e ku te xatir ji min xwest, ji her malbatek, her deverekî ku te lê kar kirî wê Ferhadek derkeve. Wê deh Ferhad derkevin. Wê bi sedan Ferhad derkevin. Wê bi hezara şêr derkevin. Li ser vê şopê em ê ji Erdogan re, ji dijminan re vê bêjin, Te Ferhad ji nav me bir, lê bi hezaran em ê cihê wî bigirin. Em ê vê tekoşînê bigirin astekî hîna bilindtir. Madamî ev gel hewqesî xwedî li şehîdê xwe derdikeve, ji bilî serkeftinê tiştekî din nayê hêvîkirin û nayê texmînkirin. Rast e, ji roja destpêkê jî te digot, dema ku tu birîndar jî bû te digot, heta dilopa xwîna xwe yê dawî. Te kir, te soza xwe pêk anî, lê barê mayî ma li ser milê me. Em jî soz didin te, em ê bi ser kevin. Em ê wan faşîst, wan faşîstên ku roj bi roj me tehdîd dikin, roj bi roj hêlên wek te ji nav me dibin, em ê bihêlin ku poşman bibin, pêşman bibin ku kirrê xwe ji me digirtin, poşman bibin. Ji bilî serkeftinê em bi tiştekî razî nabin. Me tehdîd dikin, gefa li me dixwin, êrîşî ciyayê me yê azad dikin, êrîşî gerîlayan dikin, êrîşî gunda dikin, êrîşî bajara dike. Erdogan di nava Netewên Yekbûyî de digot ez 30 kîlometrî dixwazim û her kesî jê li serê xwe erê kir. Lê ana ew ne 30 kîlometr, bi sedê kîlometre ev dîsa mesekine. Dijmin wisa ye. Tirê li pêşiyê negire û pêş dibe. Ji bo ku em bihêlin pîlanê wan bin bikevin, çara me hebe. Tiştê ku Ferhad dikir em ê berdewam bikin. Em ê rêxistina xwe gel xurt bikin. Heval Ferhad, me do kongra xwe jî çêkir. Me kongre dar xist di navê te û me soza te di wir dikir soza xwe teva. Em ê rêxistina gel xurt bikin. Em ê li gorî rastiya şerê gelê şorişgerî êdî hemû kes têkevin nava berxwedanê. Em ê ne tenê xort û keçên xwe di çeperên şer dibênin. Em ê tev bi hev re, Kurd, Ereb, Siryan, Asûr, Kiryan, Ermen, Tirkmen, her kes yê ku li ser vê xakê jiyan kir, em ê berxwedaniya te, hêza te rêxistinî, hêrsa te tekoşînê em ê bilind bikin û mezin bikin. Dibe di nava vê rêxistinbûyînê de, di nava vê tekoşînê de divê ku em vê jî zanibin. Erkên li ser milê me pir in. Beriya her tiştî gelê berxwedanvan, yê berxwedêr, yê ku li ser şopa şehîdan dimeşe, divê ji vê kêliyê û pê ve em vê soza xwe bi hev re dubare bikin. Devera ku em lê jiyan bikin divê xayîn tunebin. Divê kesên Kurd têlxwir tune bin. Divê kesên ku bi dijmin re dibêjin erê û dikenin divê ew tune bin. Ji bilî berxwedanvanan, ji bilî têkoşeran, ji bilî şopdarên riya şehîda em ê tu carî qebûl nekin. Yê ku bi navê kurdîtiyê dixebite, diaxive, lê bi dijminan re hevkar e, êdî wê riyekî, deverekî ku lê jiyan bike nemîne dema ku agirê berxwedanê bilind dibe. Em ê hêza xwe mezin bikin. Em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Wê çaxê heger pirsgirêkekî me di hundirê Sûriyê de jî hebe, em ê bi diyalogê çareser bikin. rawestandina faşîzma Erdogan e. Rast e pirsgirêka me bi Şamê re demdirêj e, lê ew dikare bi rêbazên diyalogê û demokratîk çareser bibe. Lê Erdogan Erdogan tehediyê dike, meydanê dixwîne, dibêjî yek neke zê li we xwe. Ew ne tenê Kurda hedef digire, ew Ereba jî hedef digire, Suryana jî hedef digire. Dîsa dixwaze wek Osmaniyên berê herêmê tevê lîstex destê xwe û tenê bi vî ruhê em ê karibin li dijî bisekinin ber xwe bidin. Ji bilî vê ti cara me tune. Di hizûra şehîd de, di hizûra we de em jî wek partî, wek rêxistin, wek hevalên heval Ferhat em soza xwe dubare dikin û dibêjin em ê jiyan, rêbaz, felsefe, nerîn, hişmendiya ku hevalê Ferhat temsîl dikir, em ê li ser wê tekoşîna xwe bilind bikin û li ser vê şopê bimeşin. Wek wî çawa gotibû heta dilopa xwîna xwe ye dawî, em jî heta dilopa xwîna xwe ye dawî em ê tekoşînê bilind bikin û bi taybet ciwanên vê herêmê li hemî deveran Êdî piştî oxirkirina hevalê Ferhat bi sedan, bi hezaran wê tevlî refên tekoşînê bibin, agirê şoreşê bilind bikin. Dîsa bejna xwe tewînim, we silav dikim, serkeftin, serkeftin, şehîd namirin, şehîd namirin. Spas ji bo gotina endamê Rêveberiya Desteya PYD'ê Heval Ardal Xelîl. Ixwanî Ixwatî جميع ضيوف الأكارم من العربي والكردي والسريان نرحب بكم في موكب الشهيد فرهاد ديرك أهلا وسهلا بكم في عرس شهيد الوطن فرهاد ديرك. باسم الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا ندعو السيد عبد الحم عبد الحامد مهباش الرئيس المشترك للمجلس التنفيذي للإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا ليتفضل مشكورا. أيتها الأخوات، أيها الإخوة، أيتها الجماهير المشيعة لجثمان شهيد البطل المناضل المكافح فرهاد شبلي، يا أم فرهاد، يا عائلة الشهيد، قال تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فالشهيد حي لا يموت، ومنزلته الجنة عند ربه، لأن الشهادة قيمة كبيرة لا مثيل لها، لا يعرفها إلا الشهيد. فقد سموت يا شهيدنا فرهاد، وحلقت فوق القمم وفوق ربوع السماء، وأنت تزرع فينا الأمل وتجدد في قلوبنا الحياة. فعمر الإنسان لا يقاس بعدد السنين التي يعيشها، وإنما يقاس بعدد الس... وإنما يقاس بما قدم وأنجز لأهله وشعبه ووطنه. فمن يعيش لنفسه سيموت لنفسه، ومن يعيش لشعبه ووطنه سيتعب كثيرا، ولكنه يعيش عظيما ويموت عظيما. والعظمة بكل معانيها وتفاصيلها تنساب انسيابا من دم الشهيد لتزرع في كل مكان وفي كل قلب وفي كل نفس. وليتربى عليها الجيل تلو الجيل، فتصبح إدارتنا مدرسة للشهداء ومدرسة للعظماء. أخي ورفيقي وصديقي فرهاد، بماذا أنعيك اليوم؟ بماذا أنعيك اليوم؟ ففي هذا الموقف العظيم الجلل تتعطل اللغة وتتبعثر الحروف والكلمات ويعجز اللسان. لقد آلمنا فراقك وأتعبنا رحيلك، ولكن عزاؤنا أنك حي ترزق عند رب كريم عظيم. سنذكركم دائما أيها الشهداء، سنذكركم دائما أيها الأبطال، وفي القلب اشتياق لكم، فأنتم الحياة كلها، بل أنتم الذين تصنعون من الموت أناشيد الحياة. أنتم النصر كل النصر، لأن النصر شجرة لا تروى إلا بدماء الشهداء. لقد قدمت لنا درسا عظيما في شهادتك وتضحيتك في سبيل الوطن والحرية. كنت عظيما ومثالا يحتذى به في الجرأة والإقدام. نم يا أخي الشهيد، نم يا أخي الشهيد في قبرك هانئا مطمئنا، رحمة الله عليك وبركاته. لقد كنت بطلا منذ عرفناك، واليوم نلت بشهادتك أرفع الدرجات والمقامات. أقسم لك يا فرهاد، أقسم لك يا فرهاد أنك أقوى من جراحك وأقوى من زمانك ألف ألف مرة. قتلوك لأنك ما كنت يوما رقما زائدا، قتلوك لأنك ما كنت يوما رقما زائدا، ما كنت يوما للغدر معاهدا، بل دوما للحق ناصرا ولنيل الشهادة راغبا. نعاهدك بأننا سنكمل النضال والكفاح من بعدك، ولن نحيد عن الدرب الذي رسمناه، وسنثأر لدمك الطاهر، وسنثأر لدمك الطاهر ولدماء كل الشهداء الذين استشهدوا بالمسيرات التركية الجبانة غدرا. فأنتم الشهداء ومنزلتكم الجنة، وهم القتلة والمجرمون والمستعمرون. أيتها الأخوات، أيها الإخوة، إن النظام التركي منهار ومتهالك، ويعيش مرحلة الانحدار والعد التنازلي سياسيا واقتصاديا، فبارتكاب هكذا جرائم بحق المناضلين الأحرار ليتشدقوا بها بأنهم يحققون نصرا، فهو نصرا مزيفا، فهو نصرا مزيفا، فقد فشلوا في كل الجبهات، وسنقاومهم ونردعهم، ولن نسمح لهم بالاعتداء على قرانا ومدننا رغم كل التهديدات التي يطلقونها، فالتراب السوري محرم عليهم. وسنحرر مناطقنا المحتلة عفرين وتل أبيض وسركانيه، بل سنذهب أبعد من ذلك إلى كافة المناطق المحتلة الأخرى، فليخرج الاحتلال التركي الغاشم. وسنعيد اللاجئين السوريين إلى مدنهم وقراهم التي هجروا منها قسرا، وليس إعادة توطينهم كما يرغب أردوغان ونظامه الفاشي المجرم. وليعلم النظام التركي جيدا، وليعلم النظام التركي جيدا أننا كلنا فرهاد، أننا كلنا فرهاد، وكلنا مستعدين أن نكون شهداء في سبيل نجاح نضالنا وكفاحنا، ولن نسمح لهم تحقيق أطماعهم الاحتلالية والتوسعية في سوريا، فألاعيبهم باتت مكشوفة بالنسبة لنا. ولينسى أردوغان وزمرته أحلام الإمبراطورية العثمانية المزعومة، فهذا الحلم قد ولى وأصبح من الزمن الغابر. إننا في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا ندين ونستنكر هذا العمل الإرهابي الجبان الذي ارتكب بحق الشهيد فرهاد شبلي. نائب الرئاسة المشتركة للمجلس التنفيذي. وندعو المجتمع الدولي والمنظمات الحقوقية والإنسانية إلى التحرك السريع والجاد لوقف ممارسات الاحتلال التركي ومرتزقته والمتعاونين معه. كما ندعو كما ندعو الإقليم كما ندعو حكومة الإقليم والعراق لبيان موقفها من هذه الجريمة. كما ندعو حكومة الإقليم والعراق لبيان موقفها من هذه الجريمة لأنها ارتكبت على أراضيهم وضمن سيادة العراق. رحم الله شهيد الوطن المناضل فرهاد شبلي وكل الشهداء، وعزاؤنا لعائلته ورفاقه ومحبيه ولكل أبناء الوطن في هذا الرحيل المبكر الفاجع، سائلين الله أن يتغمد فقيدنا الشهيد البطل، سائلين الله أن يتغمد فقيدنا الشهيد البطل بواسع رحمته ويرفع درجته من الشهداء الأبرار ويلهمنا جميعا الصبر والسلوان. فيا أم فرهاد لا تحزني، ويا أبا فرهاد لا تحزن، كلنا فرهاد وكلنا أبناءكم. الرحمة للشهداء والخزي والعار للقتلة والمجرمون، والمجد لسوريا وأحرارها. Ferhadê min Ferhadê min dema ku ez pesnê te didim ziman lal dibe, hestê min di dilopên rondikan re dibarin, bê hemdî min li ser rûçikê min dimeşin û diherikin. Raman û xiyalê min li hev dikevin. Mîna dîna êş û xeman xwe ji bîr dikim. Dîrok çiya bi çiya dikeve. Li şopên pêlavê te digere. Kevirekî li şopên pêlavê te datîne ji bo ku ji zarokên pêşeşorojê re bibe efsan, bibe mîras Ferhadê min namirî tu, namirî tu, namirî tu. Niha berdevkê Yekîneyên Parastina Gel Rêheval Kerwan em dawa dikin bila fermûkê. Gelê Dêrîkeyê hêja, gelê Rojava, gelê her çar parçeyên Kurdistanê, mirovahatî, îroj em qehremanekî, Îroj em modela kesayetekî demokrat, azadîxwaz, bi îrade, bi rûmet em di dîroka xwe de dinivîsînin. Dikin mînak ji bo yeciyalên pêşerojê. Heval Ferhat wekû ku hevalê berî min gotin 29 sal sozek dabû min. Ez jî 25 sal in rê heval Ferhat nas dikim. Qasî ku ez nas dikim yek rojekê min tê de îhbat nedît. Yek rojekê min tê de bêçareserî nedît. Yek tê yek rojekê min ew ya bê îrade nedît. Her tim coş bû, her tim biryar bû, her tim xwedî îrade bû. Bê westan tev digeriya. Bi armanc re kilît bû. Erk çi erk ba ji bo xwe dawet didît. Kesayetekî bi vî rengî ku ji nava me bar dike, îroj em dibînin ku Dêrîka Rengîn bi çi astî, bi çi rengî xwedî lê derdikeve û çiqasa tesîr kiriye. Şansê Dêrîkê heye ku ji Dêrîkê ye û li Dêrîkê tê veşartin. Lê belê her parçeyekî Rojava. Taybetmendiyên kesayeta rêheval Ferhat tê de heye. Tesîra wî li me hemiya heye. Ji bo vê gotina wî, nerîna wî, armanca wî, rengê rêxistina wî, Rengê me hemûya ye, ji lew re dijmin hedef girt. Ji ber wê dijmin hedef girt û tune kir. Lê belê bi şehadeta heval Ferhat wê bêgoman wekû hevala got wê bi hezaran Ferhat derbikevin ortê. Wê felsefeya jiyanê derbikeve ortê. Ji bo vê kesayetekî bi vî rengî îroj rast e em ê bispêrin axê lê di mejî û di dil û di emel û di rêxistinbûyîna xwe de her tim em ê bidin jiyankirin. Hêzên me bi navê hêzên me YPG, YPJ, QSD ku heval Ferhat yek ji sazûmankarê rêxistinkirina vê vê sazî bû. Em sersaxiyê ji malbatê re, ji gelê Kurd re, ji gelê azadîxwaz re, ji gelê demokratîkxwaz re, ji şoreşa azadî re dixwazin. Vê şehadetê bêgoman wekû tecrûbeyekê em digirin dest. Pêwîst dike ku her hemwelatiyekî Rojava, her keseyetekî pêşeng, her hemwelatiyekî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku îroj ji bo rejîma faşîst û ya muteterif ya Erdogan hedef e, Ev kesayet di nava me de mezin dibe. Ev kesayet dibe model. Ev kesayet tesîrê li li nava van faşîsta dike, li nava van muteterrîfa dike. Ji lewra hedef digirin. Kesayeta ku bi pêşengtiya Rêheval Ferhat di Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de hatiye avakirin, gerek dike hîn meztir bibe, hîn xurttir bibe. Tenê atifî na, tenê bi hestiyarî na, êdî bi fikir û bi rêxistin û bi îradekirin pêwîst dike em xwe rêxistin bikin. Em di pêvajoyekê de ne ku dijminê me ti pîvan, ti exlaq, ti irf, ti edet, ti qanûna qebûl nake û bi wî rengî êrîş dike. Kesayetên di nava me de zane ê ku çareseriyê pêş dixe, ê ku pêşengtî dike hedef digire. Zaroka hedef digire. Dayika hedef digire. Xebatkara hedef digire. Adete bi hemû îmkanê xwe êrîş dike. Çi dibe, giha be, îşq be, zindî be, kevir be êrîş dike. Ji bo ku em bikaribin vî dijminî bi bin bixin. Mînakekî ezîm ku li pêşiya me ye îro jî em ê bisparên axê. Ev ya gerek dike di her kesayetekî me de jiyan bike. Bê westandin di vê merhela tarîxî de xwe rêxistin bikin em. Ji bo şerê gelê şorişger, ji bo ku hemû rengên îrhabê, hemû rengên teterrufê û faşîzmê em têk bibin, kesayetên weke kesayeta Hevalî Ferhat me re gerek dikin. Hêzên me, şervanên me li ser vî esasî xwe rêxistin dikin û li ser esasê binsoger binxistina dijmin îro ji xwe rêxistin dikin. Di alî tecrûbe de, di alî rêxistinkirin de, di alî biryar de xwe amade kirine ku vê tolhildanê hildin û serkeftinê bi dest bînin. Ev şera şerekî mezin e. Şerekî dîrokî ye. Şerekî ku azadî wê bi dest bixe. Ji bo vê ev şera şerekî seferberî ye. Di mebde û pîvanên şerê gelê şorişgerî de xwe rêxistinkirin e. Şehadeta heval Ferhat ji me yek tiştî dixwaze, ew jî serkeftin dest anîne. Ji bo vê gerek dike ku her yek, her kesekî ku hevalê Ferhat nas kiriye û şehîdên şoreşê nas kirine, vê kesayetê di xwe de pêk bînin û ji bo ku em vê merhela dîrokî bi ser bixin, pêwîst dike. em xwe rêxistin bikin. Li kur be em dijmin bişkênîn, bi biryar û xwerêxistinkirin û îrade bin û em vê îradeyê îroj di gelê Dêrîkê de dibînin. Em vê hêzê di îroj di gelê Dêrîkê û Rojavayê Kurdistanê de û her çar parçeyên Kurdistanê de dibînin. Bi hemû renga dijmin êrîş kir, her ku me ew muraat kir her ku zêde bi ser me de hat. Ji bo vê êdî efûkirin nama, nema. Divê ku em li hember wêna ber xwe bidin, şer bikin, ser bixin. Ji bo vê di dawî de an serkeftin yan serkeftin li ser li pêşiya şehîdê mezin Heval Ferhad em soza xwe nû dikin li ser navê hêza xwe hêzên me YPG, YPJ û QSD ser navê xwe em soza xwe li hember rê Heval Ferhad nû dikin hetanî serkeftinê. Hetanî ku jiyan heye em ê di vê dozê de, em ê di vî fikrî de, di vê felsefê de em ê berdewam bin. Serê civatê sax be, serê gelê Kurd sax be, serê me hemûya sax be. Serkeftin. Spas ji bo gotina berdevkê Yekîneyên Parastina Gel Rêheval Kerwan. Em niha wesîqnameya Şehîdê Azadiyê Zavayê Kurdistanê Rêheval Ferhad dixwînin, em hêvîdar in tevlê guhdar bikin. Navê tevgerî Ferhad Dêrik. Nav û paşnav Hisên Şiblî. Navê dayikê Şîrîn. Navê bab Hacî. Cih û dîroka Xwedêdanê Dêrik yekê heyva yek 1977. Dîroka tevlîbûnê 1993. Cih û dîroka şehadetê Kilara Silêmaniyê hevdeyê heyva şeş 2022. Şehîd ew in ku meş'ela serhildanê pê xistine, temsîla wê dikin. Ji bo vê yekê jî erkê me ye ku em mafê wan neçewsînin ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in. Ew in yê ku gihiştine heqîqetê xwestine pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kirin. Doza ku. Doza ku mezin dibe bi xwîna şehîdan tê avan, tu mirov nikare zerarê bidê. Bi saya şehîdên me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyanek bê mirin afirand. Em Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriya şopdarê riya şehîdê xwe ne. Li hemberî wan bejna xwe ditewînin û sozê didin ku tekoşîna we heta dawiyê bi rê ve bibin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Niha bi navê malbatê dayika Şehîd Îsam û Ferhad, dotmama Şiblî Elî, Ferhadê Piçûk û Mêwan û Ceger û Hêvî, Xaltîka Hedar û Şehnaz û Goran em dawet dikin bila kerme bikin. Gelî miletê Sûriya Dîmoqratî ez bejna xwe serî de li ber şehîdê pakrewanê her çar parçê Kurdistanê ditewîne, ez bejna xwe li ber vî miletê jî ditewînim. Ew miletê ku bi hezarê kêlometra meşî û te'b dît û ji bo qehremanê min kete rê û doza wî. Gelî miletê Kurd, Ferhad ne yê min tenê ye, Ferhad yê her çar parçê Kurdistanê ye, kelema dilê neyarî ye. Ez dibêjim heger Ferhad nebes be ez soz didim, soz didim, soz didim ez canê xwe jî bidim. Bila dijmin ti carî nerazê, bila keyfa wî newê heger Ferhadê min çû îro bi hezara min Ferhad heye. Çek û sîleha wî rakiriye. Serî de. Ez xwe nasim Ferhadê xwe. Serok Abdullah Ocalan ji vê dê heta Îmralî ez pîroz dikim. Ez li girê layê serê çiya pîroz dikim. Elî YPK û YPJ û Qesedê pîroz dikim. Bijî qeweta me ya eskerî. Bijî Kurd û Ereb û Siryan û Aşûr û Ermen. Kurê min kurê we hemiya ye. Kurê min kurê vî miletê Rojava ye. Gelî miletê min, duhî min ber ava mezin va kir. Min got bînin Ferhadê min bînin, bi gul û rîhan û sosina bixemlînin. Ferhadê min Rojava bigerîne, deme hevalê wî min bîne. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Ferhadê min, dema pesnê te didim heval, Dêrik serî hildide û eniyê bilind dike û dibêje, Kurê min e, şêrê min e, qehremanê xaka min e, mêrxasê min e, lehengê gelê min e, nemir e, ronahî ye, sembol e, şehîd e, rawen pak e, pakrewanê gelê min e, pakrewanê gelê min e. Niha em tev hevdûre, em nemirê azadiyê, fermandarê hêja Heval Ferha Dêrik, em bispêrin xaka pîroz li kêleka birayê wî Îsam, li kêleka kurmamê wî Ferhadê piçûk, li kêleka xalê wî mêvan em disipêrin xaka pîroz. Em hêvî dikin ku milet rê ve bike ji bo ku heval bikarin heval bibin bispêrin xaka pîroz. Weke agahî, hevalê Kobanê hevalê Kobanê ku ji vir herin herin navenda ciwana. Hevalê Kobanê ku ji vir xilas bin herin navenda ciwana. Wek birname sibî miletê Dêrikê saet neh gundên wê koçera berav te saet neh li mel'eba Kornîş kom dibe. Miletên bajarê dî jî yê kantona Qamişlo û kantona Hesekê saet deh tev li binê konê merasîmê şehîd Ferhad be. Heval yek dengî, dengekî bilind, Şehîd namirin! Ferhad namirin! Şehîd namirin! Ferhad namirin! Şehîd namirin! Heval, wekî agahî ji bo hemê mêvanê me yê Kobanê heval. Piştî mezîma hevalê me yê Kobanê diçin navenda ciwan û heval. Temam? Hemî mêvanê me yê Kobanê piştî merasîm diçin navenda ciwana ya Dêrikê heval. Temam saeta we hemiya xweş heval. Serkeftin heval.